Setiap keyboard enthusiast memiliki preferensi feel mengetik mereka sendiri. Itu sebabnya kita mengganti beberapa komponen bawaan seperti switch, foam, keycaps, stabilizer, dan juga casing untuk mendapatkan feel mengetik yang kita inginkan. Namun, tahukah kamu bahwa dengan mengubah setiap komponen itu sendiri juga mempengaruhi feel mengetik? Mari kita tunjukkan. Memperkenalkan Phanteks MaxFit 61 Alu Case. MaxFit 61 Alu Case adalah sebuah aluminium case yang secara spesifik didesain untuk MaxFit 61. Dibuat dari aluminium, case ini memberikan kesan tampilan elegan dan juga feel mengetik yang lebih solid. Paket Alu Case ini juga sudah termasuk seperti damper foam, 6 baut, 4 buah feet bulat, buku manual, dan juga plate foam. Cara masangnya gampang banget. Yang harus kamu lakukan adalah sebagai berikut. Dan sekarang kita waktunya mendengarkan perbedaannya. Ini suara MaxFit 61 tanpa Alu Case. Dan ini suara MaxFit 61 dengan Alu Case. Sekarang, kamu tahu kan perbedaannya? Beritahu kami preferensi typing feel kamu. Jika kamu suka dengan Alu Case MaxFit 61 ini, bisa langsung cek www.phanteks.id.